peaministri sekretär. Tere päevast. Tere. Ma Juhan Partiga saaksin ühendust. Palun olge liil, ma ühendan teid. Hallo. Tere päevast. Tere, istar president. Sain äsja teada, et sul on sünnipäev. Ja tahaksin sulle soovida tänasel väljapäeval palju õnne. Aitäh, härra president. Ja ka tööalaselt sulle jõudu ja vastupidamist. Aitäh. Aga võibolla me hiljem õhtupoole näeme. Jah. Et üks soe käib igistus ja et ma astun läbi. Aitäh teile, härra president. Head päeva. Head päeva.